Katropa, DIY lamp, alcohol lang laman natin. Yung pinaka gas natin, alcohol. Tapos ito. Yan, ito naman mga katropa. Langis, mantika na nilagyan ng asin. So yan. Yan, mantika yan mga katropa. DIY natin na lamp. Tsaka yun. Yan. Yan naman, alcohol. Dematured alcohol. Yan mga katropa, yung apoy niya.